Deboram Ronghang ahem lo yo. APHLC Central Committee J I Kathar pen nangjap pensi nangkehumri aphan vang bomlo. Nangkehumri aphan kevang lo yo. Netum ingni o-elo, panitar delo. Oke, ta hem ta kevang kedamtang pohok, Guwahati pen. Kono, dak ke kopilo ma nangtum piji, dawai ma kedo, biji ma kedo. Pino, kono non ma Pepot si dak hospital ponphit pedetlo ma. Adu kedo-ong lo, amar ke he. Oh, neke thana kedam nang, thana case do, kita he. Malo, kipu. La thikadar puni kopilo ne bo. La keso tong, la keso serious tong ma. Maha lahai alam tong ma. La kontha pulo ke keso bang ke laso pen amar he. Damjoi joi joi. Kalang. Mo phone kori bom ho pulo ke la Ronghang hem oso bang he. O bang serak oi ni. Ni ik ke jo. Siklo. Ta ho. Anke la taha gari kachiri ajat along ke. Hodun de berlo. Apot kereng taha oso ke. Hospital le pon. Langdun ke. Lang hur hur. Hala dura pet tum ta pon pen. Kat et lo. Hala kehon kok bang ta ingvat la ta kaphiri klem iher lo. Karbi atum an ta kat et lo. Kat et lo. Theng tangthui lo mati hala tum phanta atum. Are no so tum ta non kaphiri. Kat ajo ni kat et. Theng ke la kahuri apot po ha kepu ke. La ta ho, la gat ta ho, chepanang ta ho. Bang ko-an lo hala ketheng atum ke? Bang kethurpak pu ke. Bang ko-an bang doji? La-an abang ke neli ta chininedet sa, abang pu bang ke. Bang target dopo. Ante hala kedoram ari katru atum a telephone number amen do ma no nanglitum lo? Netum abang chininedet. Hala, Sumila Ronghangpi akene apuno sopo a number do ke. Ave. Ave. Dak komat along pensi, netum number kelong si chingkilong lo. Laso chingkilong ma. Mane dak Rongphar hem oso, korjang so ha Guwahati do keporhi he. Hala si, pine Facebook along pensi ketheklong. Hala pen theklonglo mati di. Anke hala bang apai aphan nangkethan o. Nepei pada itum rong Deboram pu. Itum dak itum dak dundun ma pai pu tho. Puso rong Deboram Ronghang pusi kipu. Kipu malo malo pa ma dak oso han samen lake la pinak mati. Ma hadak nangni hem oso do hadak kachongdadun pu ta ho. Ansi ke atum ako phone kori thu, ako nelipei atum chingkilong. Ako nelipei atum abang ke ako hadak Guwahati nelibong atum ke do he. Hor atum company along si kam klemdun bom ne bong. Sopi atum hadak si do, kibi atum abang hadak do. Ke latum tela nelipei abang hadak phone chikorilo. Phone chikorilo, ke alo nelibong abang ta ako ne. Anke thikadar abang ta heng si ajat lo. Halatum ave lo. Non la kedamjoi abang aphan company amen kopilo kerap kipi ke? Ajat ta ave. Lasi chini pule sa la he. La, ante council pen ke ante? Council pen ta majok ta bang. Majok ta bang bedi. Ante. Kenangji abang ke hala, kopuson si kacheplang ma pu kachinivekji ke hala kam klem rapet atum si chini mati di. Halatum a-address si kenangpo no. Telephone a-number. En dun rep kato. Then